Kuv tau peb xyoos na, tau peb xyoos kuv tsis pom kev lawm. Kuv yeej maub lawm xwb, kuv yeej xuas xuas tawm siab tawm qis lawm na. Hais rau lub teb chaws sawv daws, tsis hais rau Nplog teb, tsis hais rau Nyab Laj teb, teb chaws twg, hauv Hmoob teb los txhua teb no, kuv haus cov tshuaj no tas ib hnab xwb na, ib hnab xwb kuv yeej pom pom kev lawm. Kuv yeej pom pom kev lawm, ib yam no kuv tsis maub tsis xuas tsis muaj tawm siab tawm qis li lawm, kuv yeej mus tau tus tus lawm. Kuv mus yos ua si, mus xyuas tsiaj xyuas txhuv, xyuas liaj xyuas teb los kuv twb mus tau na. Sawv daws pom cov tshuaj no sawv daws yuav na. Kuv haus kuj zoo pov roos qhoj, kuv mob mob pov roos qhoj no mas kuv kuj kom Nyab Laj kho kuv ne, kuv yeej kom Thaib kho kuv tib si thiab os. Tab sis mas nws kuj zoo los tseem tshuav dog dig thiab, tab sis kuv haus cov no ces tau ob hnab peb hnab kuv tsis hnov li na. Kuv yeej tsis hnov mob li lawm. Ces sawv daws haus, pov roos qhoj kuj zoo. Yog hais tias koj mob qog noj ntshav npaum muab dab tsi koj xoom xaim lawv mob koj nim no siab ntsws hauv koj nim no muab koj phob tes los haus yeej zoo thiab. Ntu no nej ntsia kuv xwb los mas, ntsia kuv xwb ces kuv yeej ho haj lawm, kuv yeej nim no mus qhov twg kuv yeej mus laib na. Kwv tij neej tsa Hmoob tsis hais leej twg pom yeej meem yuav na.